jewe wenga kweri uburozi. Ariko rero jewe wenga ni rya mbere mbona amafaranga nkaya. Oya, kandi yanyemereye amafaranga menshi. Irya mihimbiri n'ubundi imyaka yose maze nkora akazi ko mu gikoni. Reka ndabice potere ya mbari. Nanjye uyu munsi nabaye busy. Uyu munsi nakoze kabisa numva ndwaye sereri. Ariko si umukozi bitebye wa bite shaka mbona utitira nk'uwarwaye malaria. Boss ni sawa, nari nituye hasi kare ariko ntacyo nababaye gato yangaha. Umeze neza? Bemeze neza. Okay. Ariko sheri, uyu mukozi asonga ubugari. Iyo maze nk'icyumweru ntararya ubugari hano muri uru rugo, mba numva muri jewe hari ikintu kibura. Uzi ko asonga ubugari neza ukibubona buteretse ku isahani. Burakomeye. Burakomeze? Oya. Nuko hashize umwanya busonze. Ariko iyo murebye gutya, bitantagera kumva amazi ari atakara. Cyanda shonje. Oya sheri, oya. Reka tubanze dusengera ibyo kurya sheri. Bindekera. Ako suyobeye ko hano ari mu rugo rw'abapasiteri. Nawe koko mama pasiteri? Sheri. Ahubwo se ya Bibiliya yangiriye he? Ako sheri nawe use no kujya kurya no kuzana Bibiliya. Se tugiye mu rusengero ndi kubwiriza. Okay, nta kibazo. Ndabyumva urashonje. Ndashonje niri ubusa umunsi wose. Ninanyeze ngo na Bibiliya. Okay. Kwiriza ryawe no umunsi wose. Okay, nta kibazo sheri, nta kibazo. Reka tubisengere sibyo? Okay. Hanyuma rero bicishe bugufi, ucisha umutima wawe bugufi, twishyira imbere y'Imana dusengera amafunguro. Sibyo? Mana yo mu ijuru, Mana ishobora byose, Mana nkuru, Mana ifite ukuboko kuri hejuru yandi maboko yose, Mana ikora ibitangaza, Mana iri hejuru ya byose. Mana ushobora byose, ndasengera umurima, ndasengera umuhinzi nyagasani. Mana ushobora byose wagiye mu murima agakubita isuka agahinga ibigori bikera bigasarurwa bikavamo ifu y'ibigori, hakaba hageze ubwo bukorwa mu bugari. Mana ushobora byose, ndasengera izi nyama nyagasani. Mana ushobora byose, igitari cy'amahanga ndasengera iyi sosi. Mana ushobora byose, ubyeze ubigirire neza kandi weza abo bantu bose ubagirire neza. Mana ushobora byose, Mana ushobora byose, ndi imbere yawe muri uyu mwanya igitari cy'amahanga nyagasani. Mana ushobora byose, ndasengera imiryango ya Burayi n'iyabwiriwe. Mana ushobora byose, ndasengera abashonje n'abanyotewe. Mana ushobora byose, ndumva izindi mbaraga. Mana ushobora byose, ndumva izindi mbaraga. Ndasenga Mana ushobora byose, ndasenga Mana ushobora byose. Sheri hangane kurya baburetse kurya, ndumva izindi mbaraga baburetse babwihanganye. Ndabizi urashonje ariko Mana, ndabizi urashonje ariko burya ngo wihanganye aranesha. Kwihangana bitera kunesha. Ihangane nyagasani aradufasha. Mana ushobora byose, ihangane mugore wanjye, ndabizi wiriwe ubusa, ndabizi urashonje ariko wihangane isengesho nubwo ryabaye rirerere. Ndasenga ndamanura izindi mbaraga. Mana ushobora byose, ndamanura izindi mbaraga. Ndabona ikintu kimeze nk'umwijima. Mana ushobora byose, bishurira nyereka Bite shaka da?
Ya, ni sawa anko, karibu. barahari se bamabuja Hano usanzwe ubizi ko izi sawa bagiye mu kazi. ufite akanya se tuvugane ko ari utuntu nshaka ko tuvugana? Okay, ibyo ndiko ndateka ndabona umenga bimeze neza. Okay sawa. Karibu wicare tuvugane. None boss se ndakwakiriza gaki? Mbo mufite henesi? Ni kwa rondiro 15 ndumenga n'umugore atwite. Ni iki kirabura? Okay, it's fine. Nacyo nta kintu gitwaye. Yo kakantu umenga nagafunguruzo nako mfise raba kushira mu ginyo bigakunda. Bikorewe shakiye ninge mbikora kusha abakozi b'ibinze bitera. Rero shamaze rero samwe kwarya ugize wicara no nkwerekesha haraka business nshaka ko nyine dupanga. Anko aka business kameze gute? Ndashaka so warya wambye banyukobuja ntabahari? Oya bagiye mu kazi ntuzi baba bari mu kazi. Uri ngaha wenyene? Ndije nyene. Reka nze nkwereke. Aya ni gwanje? Si sawa. Ni gwanje? Urakoze yanko. Hoya wewe nukuvuga ngo nakubwiye ko tuje muri business. Wewe rero ni witwara neza. Yeah. Nibirenze by'inshuro kuba inshuro majana magana nta nubwo mbizi. Byose bizabigwawe. Ibyo ni ndoto cyangwa uri kuvuga ibyo uzokora? Oya wereka ndakubwira. Umva ndakubwirisha. Ndashaka turangiza abanyokobuje na sobuje. Yo mbe none kancu cyande tuzobigenza gute ko je ntarigera nica nisazi? Oya umura. Ntabwo mbwiye ngo ugende ngo abanige. Ariko ndiyumvira je sinoshobora kuniga. Oya no. Ndakwereke. Je banyita master plan. No, master plan. A plan like to planning ikintu kigakunda. What is? Ya nari nayaciyeko. Okay. So akamazanye twera kaya ni technology bagakoresha gute kariya ndagomba uzi ko ari imisosi uzi guteka we barambwiye ko kabisa imisosi nico gituma bampaye akazi barabije ntetse ntawunda subiramwo. Okay, we rero utetse ya misosi baze kuza barafita apeti bakunda ibiryo ndabazi bose akunda inyama n'ubugari nanjye urabizi ko nzi kubucumba neza. None we rero uzi ko ufatemo gakeya unyanyagezeho ku gasosi. Nza gucamvuruga kajya gasosi k'inyama niriko ndateka canke imejeje kwarura kuko ndiko ndateka nanje nza kuca ndakaryako canke ushaka boshire mu bwenge bwiwe ariko azirungaza ugashizemo. Oya nza no hava nanje ndabigiramwo reka nza gushira ku isahani yiwabo. Okay, noneho rero umaze kubikora weho uzambarira uzahita telefone maze kubikora ubundi mitenza ndabizi uko bizabyagenza maze urebe ya mahera wanyemerera uzoca yama ako kanyu umwanya nyine we ntugire ikibazo kandi rero ya sijara sawa sha wewe wazi ubwenge wenda kwemera kandi reka ndabisafura yanje ntizigire. Oya wewe hose wenda gukunda rwose wewe kadoga ahubwo we sha kado nta kuntu wajya ukora ni wanje sha ahubwo. Oya boss ntiyonyemerera. Nicyo twananashaka kukubwira ubwo reka ndebe ukuntu nsimbukire mu rugo uyu munsi nge ntago nari nakoze nari ndimo ndarexinga ubwo wewe buriya telefone ndakwizera mwa ahubwo sinza no kumubwira ko wamye ngaha. Urumva waba uri ikigori. Okay sawa bye. Sawa sha sawa. Okay komera. Jewe wenga kweri uburozi. Ariko rero jewe wenga ni rya mbere mbona amafaranga nkaya. Oya kandi yanyemereye amafaranga menshi. Irya mihimbi n'ubundi imyaka yose maze nkora akazi ko mu gikoni reka ndabice potere ya mbari. Ariko rero ubundi bwo ndungutse igitekerezo. Ego urazi ico nja gukora mfata indya ziwanje ndazishire ku ruhande hama ivyabo nce nshira mwaka gafu hama mbega none nibapfa ntibazoza kumba zicatumye bapfa. Oya ndungutse aka kazi nzoca ndagaheba
ce nitahira nidugire ruguru nzorondera ingene dushwana potere ya mbari. Mana ushobora byose urakoze kumishurira. Yo shiri iyo urya wa Ndagenda bite? shiri niko none se ko mbona ubimaze uguze ibintu mishuriwe yewe data we mana yanjye we. Ubwo nasengaga rero namaze umwanya munini nsenga, burya nashatse n'imbaraga zatuma mpagarika isengesho, ariko umwuka agakomeza amata akambwira ati komeza ongeraho umwanya wose namaze. Nahishure ko ibi biryo byari bihumanyije. Ibiryo biraho ntabwo bihumanyije ibintu biteye iseseme, ahubwo bihumanyije uburozi bwica. Nugira ikibazo ubwo nasengaga, imbaraga z'umwuka zikomeye cyane zaje zimishurira ibintu byabaye uko byagenze from the scratch. Ariko ntugire ikibazo, imbaraga zakoreshejwe mwahishurirwa biriya bintu ziranagukiza mu izina rya Yesu. Ndagusengera kandi ubu burozi burakuvamo izina rya Yesu. Ariko inda nini sheri nari nshonje, umuntu asenga amasaha 3 hejuru y'ibi. None se atari indambi, ahubwo ubu ngubu bugari yo tubusangira bwari kuduhaza ko mbona wanabwiririye wenyine ukabuma. Sheri nari nshonje. Wari ushonje ubugari. Inda yawe ntago ari yo guhahirwa sheri, niyo guhingirwa. Oya nokuri nzakujyana mu cyaro. Sheri nari nshonje, wowe nsengera uburozi butanyica. Tujya kuryama usenga naza. Ntago turindira kujya kuryama. Ubu ngomba gukomerezaho amasengesho akomeye cyane akazi. Murakandura za gukira. Sibyo? Kandi ubutaha ujye wihangana. Bira bintu byo gusenga rero ukajya usengera ibiryo amasaha 3. Bira bintu byo gusenga ngo mana ngo wakoze ngo duhe ibiryo ngo byeze ngo mu izina ryawe ngo amen. Oya rira ntago ari isengesho. Mujye mufata umwanya musengera amafunguro. Sheri nari nshonje. Dore kandi tavuze ko inuza Imana yatumye werekwa biriya iratuma n'ibingibi bitanyica. Se sheri igishinga cy'ubugari wituyemo. Sheri rego umuntu agiye uko angana. Na litiro 3 z'isosi wimennyemo ubu ntago uhaze. Nose sheri wanangana nawe. Ugomba kurya ibintu bingana nanjye. Okay. Ndagusengera humura ntugire ikibazo. Sibyo? Genda ubanze unzanire Bibiliya yanjye mbanze nifashisha ijambo ryo muri Bibiliya. Ahanyuma nkusengere nkurambikeho ikiganza byose birakuvamo mu izina rya Yesu. Okay sheri ndagiye.